Daamid ja poistud, kui teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on lävele iga nädalan podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber, nagu ikka Allan. Tere. Ning te kuulete vaatate saadet numbriga 389, mis ühtlasi üle pika aja on saade, kus saab ilma mingisuguse häbita GTA 6 pealkirja panna. Sest see on lekkinud. Sest see on lekkinud. Jälle. Aga sel korral on nagu päris, päris reitselt. Igatahes me räägime sellest hiljem, aga enne veel, Allan, kuidas sulle mängu töö meeldis? Väga. Mm-hmm. Oli väga tore selles suhtes, et noh, ütleme niimoodi, et Rocksmith oli minu vist siuke, noh, see nii-öelda tegevused, mis seal olid, et see oli vist siuke kõige suurem highlight, aga pidin tõdema seda, et fuck pange lugusid juurde. Sa pead Ubisoftil kirjutama sõnumi. Jaa, aga ma olin siiralt üllatunud, et kui palju nad kuu tasu tahavad saada selle. See on mingi 15 või? See oli vist 15, jah. See on päris retsik. Ja vist 100 oli aasta või midagi siukest. No võite pärast parandada, aga minu meest mingi sinna 100 kanti see aastatasu oli. Rocksmith. Et see on jõhker. Plus, kuidas me... Subscription price. Subscription price, mm-hmm. Saame kohe saate alguses selgeks teha. 14.99, 39.99 ja 99.99, jah. Ehk siis kuu, kolm kuud ja 12 kuud. Rits. No jah, suht rits, jah. Ja maadlus muidugi, see oli ikka jätkult tasemel. Mm-hmm. Päris valus oli tegelikult vahepeal vaadata, kui ma nüüd level ühe lehel neid pilte vaatasin ja Miku selga nägin, siis mul oli siuke, ei, ma ei tahtnud seda näha, seda veris selga seal. Need knokad läksid sinna ikka päris korralikult kinni. No see mats oli ka ikka päris korralik seal. See ikka materdasid korralikult, päris mõnuga. Ma loodan, et nad on kõik elus ikka. Miks nad ei peaks olema? Nad on professionaalid. Nad on professionaalid, jah. Oskavad siuksed asju teha. Mina alternatiivselt sealt teiselt poolt vaadatuna jäin ka päris rahule. Sest rahvast oli. Rahvast oli ja mina sain teha päris mitmeid erinevad asju, et see oli tõenäoliselt siuke üks kõige mitmekülksema kavaga mängude üldse. Sa esinesid selleks? Ma esinesin selle alguses. Siis sa tegid interviu? Jah, viisin nii-öelda paneeli läbi. Me olime kahek Eesti Mardiga seal muidugi. aga jah, viisin paneeli läbi ja siis kolmandana läksin speedrunni saali ja kommenteerisin Hitman 3. Aha. Ja siis peale seda valvasin asju. Mm-hmm. Nii et igati norm. Põhiline, et päikseprillid alla said see kord. Mm-hmm. Sest vist eelmisel korral leid ilma nendest üle eelmine. Tahad mõtle sulle midagi või? No. See kord läksid tossub kaduma. Ma olen hommikul, kui ma pakkisin enda asjad kiiruga kokku, siis tossud jäid sinna tooli kõrvale ja keegi neid ilm üles leidnud. Et kallid Apollo külastajad Ülemiste keskuses, kui tunnete juustu haisu kõige suuremas saalis, siis teate, ei, see oli saal number 6. Saal number 6, siis teate, et need on Steni ketsid. Mm-hmm. Ei, aga õnneks need olid katkised tossud, seega nagu nii väga hull kadu ei ole. Kas need on need tossud, milles sa kuskil podcastis rääkisid, et sa tuid tõuksiga, panid spetsioon mingid katkised tossud jalga? See oli see, et ma tulin, ma hommikul panin spetsioon nagu need katkised auguga tossud jalga, sellepärast ma vaatasin õue, oi, ilus ilm on, siis ma ei hakka nagu muretsema, et ma peaks need kõredi teisi panema. Need katkised on need, milles sa lihtsalt lükkad jala sisse, nii üks olemas. See hommikul ei viitsi, nagu kõrdi hakata selline kõrdi tirima ja sikutama. Ja siis ma mõtlesin, et no tavai, nagu täna on jumal ilus ilm, jõuan tööle siis poole päeva pealt mingid kõrdi padukad hakkad pihta. Ja siis ma koju jõudsin, et ma olin üks jalg oli täiesti läbimärg. Et see ei olnud nagu eriline suur kadu ja sokid on ka odavad. Tõsi. Vot siis. Aga mängutöö, jah, hästi tore oli. Võibolla järgmises saates räägime veel, kui Andri tagasi tuleb. Küsime tema mullid ka. Iga tähes! Jätka teiegi enda mullid. Kas või level ühe podcasti kommentaariumisse podcast@level1.ee või siis igasugused erinevad allikad täna leidsin postimehe kommentaariumist. Kas meil on seal avatud kommentaariumi?
Postimehe kommentaarium peaks olema ikka nii-öelda kasutajapõhine. Okei, okay, et siin on, et mingid kolm suva tähte ei saa kirjutada. Türad ei ole siin mingi mõlis, et 2 tundi. Kurjam! Minu meelest ei saa. Okei. Okay. Ma olen võrdlemisi kindel, et see oli see süsteem. Igatahes. Nii. Martin on kirjutanud, asi pole poliitkorrektsuses, vaadake kas või House of Dragon, lihtsalt kogu story on bullshit, tegelased vannetud, dialoog ajuvaba ja nii edasi ja nii edasi. Uh-huh. Oot siis, teemaks oli siis Lord of the Ringsi seriaal. Yeah. Oled sa kumbagi neist asjadest vaadanud? Ütlen ausalt, et mul tuli eile meelde, need on ka. Yeah. Sama. Ja, et ma tegelikult ise nüüd olen... Sarjade mõttes ma olen siis kohe vampiiritappe ja Buffy lõpus. Mul on viimane hooaeg kuskil keskel. Ja siis ma hakkan teise asju edasi vaatama. Alrighty, mighty. Et neid asju, mida vaadata, on väga palju, sest ju ka nüüdseks eile vist ilmus ka ju see uus Star Warsi sari. See... Something. A-tähed. Andri. Star Wars Andri. Just. Kindlasti. Andor oli see, jah. Mm-hmm. Et, Andor, see, jah. Okay. See ilmus ja siis on ju She-Hulk on jätkuvalt vaatamata. Ei, jõudus, jah. Ja ma pole alustanud isegi mis Marveliga. Mul see, see ka, vahepealne tuhin jäi nüüd natuke see jälle vaiksemaks. Mm-hmm. Kes see jaksab? Ja ma pole ühtegi neist Star Warsi asjadest vaadanud peale Mandalorian nii kui nii. Olgem ausad, ega Disney treib neid asju sellise tempoga ka, et ega ei jõuagi lihtsalt. Mm-hmm. Ja kõik ülejäänud ka, jumal tänatud, et nii palju neid on, ei jõua vaadata. Mm-hmm. Aga jah. Rohkem kommentaare on tõi. Rohkem kommentaare me ei leidnud. Jätke neid ikka igale poole, YouTube, just. Discord, Facebook, Twitter. Posti meie kommentaarium podcast@level1.ee. Räägime videomängudest. Räägime. Allan. Ja. Alustame Turtlesist äkki. Võiks alustada ja, et see ilmus ju ka vahepeal ja sai ligi võetud, et ütleme niimoodi, et Konami seekord suutis isegi päris hea kollektsiooni kokku keevitada, et nostalgiliselt hea oli ettevõtta jälle see Nessi peal oli see Turtles 3 Manhattan Project vist, oli selle alapealkiri. Samas sul ma vaatan, siin on, et on mingi siin on teine. Radical Rescue, aga ma ei ole kindel, kas see nüüd... Vaata, kohe vaatame. Yeah. Kohe vaatame järgi. Igates Teenage Mutant Ninja Turtles The Cowabunga Collection on see täpsemalt siis. Just. Kus on terve posu erinevaid klassikalisi mänge. Seal on Nessi omad, siis on Gameboy omad, Gameboy Color vist ka. Mm-hmm. Ja siis on Sega Mega Drive omad. Nii, siin on Teenage Mutant Ninja Turtles Nessi omad, Teenage Mutant Ninja Turtles Arcade. Just arcade'id on ka selle. Teenage Mutant Ninja Turtles 2, the arcade game Nessi peal, Turtles Fall of the Foot Clan Gameboy pealt, Turtles in Time Arcade'ist, Turtles 2 Back from the Sewers Gameboy peal, Turtles 3 The Manhattan Project Nessi peal, Turtles 4 Turtles in Time Nessi peal, Turtles The Hyperstone Heist Sega Genesis, Turtles 3 Radical Rescue Gameboy peal, Turtles Tournament Fighters Nessi versioon ja Sega Genesis versioon. Just. Eks siis kolm Turtles Tournament Fighters. Ja nad on üsna, kolm on erinevad tournamentid. Et mulle endale kõige südame lähedasem on see Nessi variant sellest tournamentist. Et seda ma proovisin ja siis mõtlesin, et ta oli tore mäng, aga ma ei mäletanud, et ta nii kuradi puine oli. Sest seal vist nagu peale kahe löögi väga mingid siuksed komboosid ja asju väga nagu ei... Noh, mingid hästi lihtsad kombod on, aga üldiselt jah. Kui sa oled nagu harjunud viimasel ajal, mis iganes, ma ei tea, kas või Streets of Rage 4 mängima, et siis seal on veidi rohkem asju, mida sa teha saad. Et, aga ei, väga tore siuke nostalgia lakselis, et ma kõike ei ole jõudnud proovidiselt. Reaalselt mul lihtsalt oligi kohe esimese asjana, ma võtsin selle Nessi Turtles 3 ette. Mm-hmm. Ja siis ka proovisin selle
tournamenti osa ära. Ja siis, ja siis selle SNESi versiooni sellest Turtles 4 ka, ehk siis ta on see Turtles in Time, vist oli. Yeah. Ja, et selle proovisin ka ära. Et mängivad väga ilusti. Nad on sinna väga palju siukest nii-öelda tänapäevast asja ka lisanud, et sa saad rewindida. Ja ma just tahtsin küsida, et kas see on nagu... See on teema. See on väga hea teema. See on jätkuvalt sama rõve kui kunagi. Ei ole. Elgige siis esimese võitmes vast. Esimene oli siuke nõmedalt raske. Esimene oli... Jah. See, kus juures mul oli isegi meelest läinud, kui raske need kõik need NESi variantid olid. Et SNESi variant oli juba... Tipa lihtsam, aga need esimesed jah, need on ikka päris keerulised, et ilma selle rewindi asjad, et on nagu veitsi viitsi. Aga kindlasti koos oleks lõbusem. Et ma mingi hetk, ma ei tea nüüd, kui sina või Tarmo või äkki Rainer hangib ka selle, et siis tahaks selle online osa ka ära proovida. Et nad on selle ka sinna lisanud, et saad nii-öelda local koopis mängida kui ka siis üle võrgu. Et kiidetaks igastas internetis, et see neti variant pidi ka päris hea olema. See tundub päris huvitav. Ta on, mis ta on, mingi 40 eurot see või? Ta füüsilisena minu meelest oli odavam, kui oli digitaalsena. What the hell? Sest mina ostsin ta Euronixist ja oli vist 35 eurot see, aga digitaalsena ta Switchil... 39,99 on Steamis näiteks, jah. Et digitaalsena ta oli 5 eurtsi kalli. Ossa juudes, see on nüüd küll päris huvitav. Shredder's Revenge on ka siis 25,99. Või 25 eurot tähendab, 24,99. See on ka väärt. Et selles suhtes ma ütlen, et see aasta kuidagi Turtlesi fännidele on päris juke hea aasta olnud. Et kaks mängu on ja mingid sahinad vahepeal käisid, et võibolla tuleb ka siis see nii-öelda see kollektsioon, kus on need 2000 plus aastamängud. Mis mängud seal oled? Seal olid ka, vaata see mingi, kas Wii peal vist oli midagi? Ma mäletan, Wii peal oli mingi Smashi laadne kaklusmäng. PS3 peal vist oli päris mitu tükki. Seal oli see Platinum Gamesi oma oli, mis ei olnud vist eriti. Oot, tegelikult ma tõks Turtles, vaatame kohe. Äkki me ja mitte tavalised Turtles. Sten googeldab vahepeal siin tavalised kilkkonni. Tavalisi merekilkkonni. Ookeani omi. Nii, mitte koomiksid, mitte videogames. That's what I want. List of Mutant Ninja Turtles videogames. Jumma joo. Nii, 2000 pluss on ju mõtsime. Siin on meil Teenage Mutant Ninja Turtles 2003. Okei, see oli selle vahepeal see multika põhjal Teenage Mutant Ninja Turtles 2 Battle Nexus, täpselt sama seeriast 3 Mutant Nightmare, see peaks ka samas seeriast olema, igal aastal tuli põhimõtteliselt uus välja. Ma ütlen ausalt, ma ei ole neid uusi absoluutselt mänginud, sest neid vist ei ole väga hästi vastu võetud. Mutant Mele, siis on mingi mobiilikas Plug and Play, need meid ei huvita, need on mingid suvakad, DMNT on siis sellest järgmisel iteratsioonil põhinev sellise 2007 multikas või noh, CGI siis on meil see oli halb GBA, see oli, jah, nii öelda Smash Up on jah, selle Super Smashi kloon Turtles in Time Reshelled on siis Arkaadika uus versioon. Pea laevas palju neid mäng on. Out of the Shadows. Seda ma ei teagi. See oli ka mingi veider asi. Veel üks Teenage Mutant Ninja Turtles. Siis sellest Nickelodeoni uuest versioonist. Jopp Antonio. Nad on Smiteys näiteks olnud. Kas mitte Turtlesid isegi ei olnud ju selles, mis... Tony Hawk's Pro Skater. Injustice 2, kas mitte ei olnud? Injustice 2 oli, jah. Need on igale pool ikka üritatud toppida. Mutants in Manhattan oli see Platinum Games versioon, jah. Kas see vist ei olnud väga hea? Ei olnud, see olnud, jah. Nickelodeon Kart Racers. Okei. Ja Kart Racers 2. Brawlhallas on olemas. Ja siis ongi need kõige uuemad asjad. Seega ma eeldan, et nad sellest... No kui peaks tulema? Vahepealsetest multikatest...
mis ei ole see 90-te oma ja mis ei ole see Nickelodeoni need CGI multikad. Aga see... seal vahepeal oli see natukene nii-öelda edgim sari, nende need neli episoodi, mis siin oli. Nende põhjal saaks kogumiku kokku küll. No saaks, ma eeldan, et need on, ei ole siuksed paari tunni mängud, et need on ikka vähe pikemad. Aga ei, selles suhtes hea, collection on igati väärt, et seal on lisaks siis mängudele on seal kõik või nagu siuksed mingid nagu screenshotid sellest 80-ndate multifilmist. Saad neid vaadata. Noh, seda oleks palju olnud tahetud, et sa saad kõik neli hooaega seda 80-ndate multifilmi. See on nagu Fortnite'is oli siis, kui see Dragon Balli crossover oli, siis nad näitasid mingi, seal oli eraldi mängulad, kus sa said vaadata anime episoode, siis nad olid mingi, ma ei tea, episood 5, 17, 83, 92, midagi siuksest stiilis. Kellele? Ma ei tea, no see oli päris pull, ma eeldan, et see ongi lihtsalt selleks, et sa maitse suu, et millised need episoodid on. Okei. Siis on seal kus juures ka veel see karpidest on nagu printid tehtud ka, et saad originaal karpe vaadata, ilastada selle peale. Et... Karpe diem. Ja. ja vist, ja soundtrackid olid ka veel, jah. Et seal, noh, seda manti on, et selles suhtes, et see igati õigustab 35 eurot. Okay. Kuigi ma ei kujuta ette, et kuidas noh, tänapäeva noortele see ilmselt võibolla ei paku nii väga pinget, kui siis need, kes on seal 80-ndatel, 90-ndatel sündinud. Et nendel on see täis nostalgia onamine. Turtles. Heakene küll. Ping-pongitame natukene, sellepärast, et ma jätkan ka nii-öelda uuemal lainel. Möödunud nädala vahetusel, siis kui ei olnud mängutöö pühapäeval, võibolla isegi nädala algus oli esmaspäeval, teisipäeval vist ka veel toimus Modern Warfare 2 beta PlayStationi peal. Mitte mujal vist. Mujal ei olnud, ja sest PC ja Xbox vist tuleb alles. Ja millalgi järgmine kord. Ja pluss siis veel, kui sa eeldelid, siis sa saad veel, need said veel mitu päeva lisaks, et nemad saidki vist seal nädalavahetusele, siis tava inimesed said. Kas sa praegu tantsid vihja, et sa eeldelisid selle? Ma praegu antsin vihja, et ma ikka mängisin seda nädala alguses. Ja. Ma ütleme nii, et ma oleksin väga kurb, kui ma oleksin eeldelinud seda. Aga mitte sellepärast, et see oleks halb mäng. Mängisin seal päris mitu matchi, jooksin ringi, tulistasin inimesi nii palju, kui ma neid nägin. Ma ei ole juba aastaid süvenenud Call of Duty mitmik mängu viimane kord, kui ma olin nagu väga aktiivselt asjas sees. Oli Black Ops 2. Siin on mingi 10 aastat. Ja siin on väga kaa aega. Ma olen nagu nii-öelda semi-aktiivne olnud veel Advanced Warfare ja Ghostsi ja võibolla mööndustega natukene rohkem mängisin seda Cold War Black Opsi. Aga seda ka mitte nii palju kui neid eelmisi asju. Ehk siis ühesõnaga ma olen pigem nagu igal aastal aina vähem Call of Duty't mängima hakanud. Kus juures korra selle, mis ta oli Cold War juurde, see oli see Black Ops remake või... Ei, see oli Black Ops järg. Või järg, jah. Otsene järg esimesel Black Opsina. Okei. Sellega... Eelugu Black Ops 2. Jah. Sellega tuli meelde see, et ma mängisin täpselt seda nii kaua, kuni mul Series X-il see oli noh, mingi bug oli, et tõmbas osad konsoolid, tõmbas pildikotti ära. Pärast seda ma pole rohkem mänginud seda mängu. Ma ajasin pahna tõenäoliselt esimene Modern Warfare remake on see oli mäng, see millel 2018. Ja rohkem aega veel. Issand, see, sinna rohkem ma panin, kui Cold Warile kohe kindlasti. Sinna ma panin ju, jah, me mängisime ju koos seda veel ja siis sinna ma panin ikka tubli 80 tundi. No mina nii palju ei jõudnud. Aga ikka sõike paarkümend kindlasti.
Igatahes Modern Warfare 2 on siis järg täpselt sellele eelmainitud Modern Warfare'ile. Eks siis see ei ole remake eelmisest Modern Warfare 2-st. Mm-hmm. Aga kui see nüüd ilmub millalgi... Oktoobris vist. Modern Warfare 2 oli 10. Ei, vabandust, see on eelmine. Nii. Miks sa annad mulle 28. oktoober. Nii, väga hea. Väga hea nimevalik, kui sa paned Modern Warfare 2 Google'isse. Ta näitab sulle õiget pilti ja siis näitab vana seda 2009, ühe sõnaga. Kui see oktoobris tuleb, siis ma tõenäoliselt mängin seda. Tõenäoliselt mängin single playerit eelkõige. Võibolla paar matchi multiplayerit ja siis panen ta riiulisse ja ei puutu seda enam mitte kunagi. Võibolla kunagi tulevikus, kui tahan single playerit uuesti läbi mängida. Beta jooksul võibolla mängin neid teisi betasid veel, aga ma sain suhteliselt sellise selge pildi, et Call of Duty multiplayer ei ole enam minu jaoks, ei viitsi lihtsalt nagu seal nagu rattas jänes ringi joosta ja suvaliselt kõmmutada, et nagu kõdagi närviline on kõik see ja see tempo üldse ei istu mulle. Plus aastast aastasse on graafika aina paremaks läinud, mis tähendab seda, et keskkonnad on aina detailirikkamad, mis tähendab seda, et raskem on leida vastased ja 50% kordadest, kui ma panen nagu, kui ma saan surma, siis ma pean nagu replayd vaatama, et kus kohas oli see inimene, kes mind tulistas. Ma tean, et oli otse ees, aga kus täpselt? Ja just. Ja siis nagu see isegi kui sa võidad, siis ei ole nagu sellest head tunnet. Mulle oli selle esimese Modern Warfare'iga oli täpselt sama asi, et mul vist vähemalt mingi 10 tundi läks selle mängu nagu tempoga harjumiseks. Et see on jõhker, kuidas... Ja no oligi puhtalt see graafika pärast jälle, et nii hea graafik on, et ei suuda tuvastada keskkonnas vastast. Et vanades Call of Dutydes oli see kuidagi nagu lihtsam, et ta vaatsin mingi kuredi... Tüüp seal kuskil laua peal aeleb ja enda snaipriga. Ei, no sa mõtledki, see ongi see teema, vaata, et alguses naerad, miks e-spordi profit tõmbavad graafikasätted võimalikult madalaks ja siis nüüd, aah, selle pärast. Ja, ja. Ma kunagi ise ka mõtlesin, et kas oli see, kes see Eesti streamer oli, see koodüür või? Jah. Et see näitas ka seal, et mängis seda Black Ops 4 Battle Royale. Blackout. Ja Blackout. Ja siis näitas ka, et kuidas tema mängib, siis tõmbas ka kõik graafika ära. Siis ma olin sõike, et sul on mingi ülivõimas arvuti ja sa tõmbad lihtsalt graafika maa. Milleks? Nüüd kui mängin ise, et mängis, et tõesti. Jep, täpselt nii ta on. Blackout oli isegi täitsa tore. In hindsight. Oli küll, jah. Ja. Isegi ütleks, et ägedam kui Warzone. Sest oli väiksem. Igatahes Modern Warfare 2 meeld on nagu, et näeb ilus välja, kõlab hea, tõenäoliselt seal mingid probleemid on. Ma ei ole juba aastat nii suur ekspert, et neid analüüsid ja neid nagu nii-öelda... kuidas ma ütlen? Et need oleksid niivõrd... et need mõjutaksid minu tulemusi. Et seal on mingid, et kõlegi jala, need sammud on liiga valjud ja midagi siukest, et mind nii kui nii koti. Pöial on vales kohas. Aga jah, ma eeldan, et kes on Call of Duty seeria austajad, siis need saavad oma annuse siit kätte. Aga mina jään igates lugu ootama. Jah, ma ütleks, nõustun sinuga selles mõttes, et see Modern Warfare ühe lugu oli ka täitsa äge. No mitte, et see Cold War oma halvema oleks olnud, aga Cold War vist oli üle pika, või noh, mis üle pika, üks jälle selline mäng, mille multiplayer mul ei suut mängimata. Et ma, noh, vanasti ma mängisin väga palju Call of Duty just nagu nende üksikkampaaniate pärast, siis nüüd on pigem nagu vastupidi olnud. Aga Cold War jäi suhteliselt mängimata vist siis, kui me sinuga peetat või mingit asja
Mäleta. Mängisime, et see vist nii kaugele see ei kee. Ah, Modern Warfare 2, no, selle beta kaardid olid, jätsid sellise mulli, et kõik on nagu väga suuke klaustrofoobiline, et kitsad koridorid ja kogu aeg on perse jahe nii öelda, sellepärast, et keegi võib ootamatult sutsata siin selja tagant. Aga siis ootame. Ootame. Saad Xboxi peal ka mängida ja PC peal. Jaa, muidugi. Seda ma teen. See on nagu Call of Duty Ghosts all over again. Rääkides tulistamisest. Jah. Mille sa vihjad? Sniper Elite 4-le. Jah, see sai ka vahepeal ette võetud. Ja... Tähendab, ütleme niimoodi, et see Sniper Elite 4 ma alustasin sellega suhteliselt kohe, kui mul 5 läbi oli. Või kolmas, ma ei mäleta. Sest... Jah, ma alustasin 3 ja 4 alustasin suht samal ajal, aga 3 nagu kõnetas too hetk rohkem. Aga nüüd ma võtsin jah, 4 ka lõpuks ette ja tegin ta läbi. Ütleme niimoodi, et ta on nii-öelda arengu mõttes on ta jah, täpselt ongi see siuke viie ja kolme siis koosluskohati või noh, et seal ongi nagu selles suhtes, et ta on, näed, et ta tehniliselt on väga juba viie moodi, aga on asju, mis on veel nagu nii-öelda vajavad arenemist. Aga üldiselt see kuidagi neljas osa loo ja enda kaartide osas üldse ei kõnetanud, et nad olid ka üsna sellised suured kaardid, aga samas seal ei olnud nagu head kohta, kus varjuda võib olla või nagu snaipida normaalselt. Et sellest nagu pinevus seal väga ei olnud, et ta pigem mul lõpuks oligi niimoodi, et ma suht Call of Duty siin ta lihtsalt läbi. Ma ei viitsinud seal mingit sellest stealth osa nagu väga aretama hakata, et ta jääb kuidagi ei tõmanud nagu nii käima kui kolmas ja viies osa. Aga noh, nüüd mul põhimõtteliselt ongi teine osa veel jäänud mängida, siis on see seeria mul tehtud. Et no teise osa ma ilmselt võtan äkki Steam Deckil ette, kui see peaks juba. No nii, hästi oleme, no. Jah. See maksid äras. See on makstud, jah. Käisid raha välja ja nüüd ootad kannatlikult, millal see tuleb? Pigem kannatamatult. Ma sain ka siis, kui me mängude üks valmis panime, siis korra sain käes hoida. No ma ürit seal ei jõudnud, siis ma unustasin selle nurga üldse ära. aga hea, kuidagi üllatavalt kerge on. Ta on kerge, jah. Plus see, et ta... Noh, ütleme niimoodi, et ma olin juba nagu enne mängutööle tulekut olin nagu unustanud, et kuidas ta nagu tundus ja see, aga siis kui seal jälle sai näha seda, siis oli siuke, et jah, et see on ikka väga siuke isuäratav tehnikatükk, millega siis arvuti mänge mängida. Et jah, ootan seda. Mul vist oli mingi mäng oli veel seal pandud Sniper Elite'ile. On küll, aga enne veel e-mail. Enne veel kui e-mail, jah. Üppan ka vahele. Tulistamismängud tegelikult see nagu kvalifitseerub ka siia alla. The Last of Us Part 1 olen seda edasi mänginud. Kuidas on? Jätkuvalt on väga kena. Ma olen niimoodi edenenud rahulikus tempos. Ma aegajalt on üritanud fotosid teha, ilusaid kauneid loodusfotosid ja hakka seal nagu väga rapelema mingite tüüpide kõrval. Siis läheb liiga hektiliseks. Kas mängitavus on ju ikkagi tuntavalt parem kui originaal? Esimene osa. Ma ei mäleta, sellest on nüüd natukene paar aastat möödus, kui ma selle esimest korda nagu otsast lõpuni läbi mängisin. Aga minu just nagu see mängitus ei ole kunagi problemaatiline olnud. Ta ei ole jah selline, et sa viskad puldi käest enam ei viitse. Sest on niikuinii kogu aeg selline pigem aeglase tempo olnud. Ma saan aru jah, et seal on inimesi, kes panevad interneti videoid, kus nad teevad väga akrobaatilisi trikke, aga üldiselt
Üldiselt jah. On ta siuke natukene vaiksema tempoga. Rääkides okay. Vaikusest, ma unustasin telefoni hääle. Juba on näht, et keegi ei helistanud. Mulle on hakanud need uuendatud tegelaste mudelid ka meeldima, et ma olen vaikselt unustamas, mis need originaalis olid. Eelkõige just nagu Ellit, et kuna ta on nagu kaks mängu nüüd järjest olnud selline nagu ta on, siis, siis mõtlen, et kret, aga see, milline see päriselt oli nii-öelda. Aga just lõpuks vahet pala. Ma ei tea, selles suhtes mul ei olnud nagu kuidagi see vastukarva, et nad Ellit nii-öelda veidi muutsid. See on see täpselt see sama pseudoprobleem nagu Spider-Manis oli, et remasteris oli ju teissugune. Et jah, see mulle endale isiklikult vist selle originaal Spider-Mani tegelane veidi meeldis rohkem, aga lõppkokkuvõttes, et väga vahet ei ole, siis sul on tegelasel enamus aega mask peas. Ja noh, seal Last of Us siis sa ju vaatad ikkagi enamus aega tegeles selja tagant. Et kui ei meeldi, ära vaata. Seda küll, jah. Mul oli nagu algselt oli lihtsalt arvamus see, et nagu see esimese, nagu originaal versioonis oli Joel kuidagi sellisem natukene mitte nagu tõsisem, aga nagu kuidagi see uus versioon on natuke siuke liiga pehme. Siuke pehme vanur. No ta oli, kui ma õigesti mäletan, siis ta esimeses osas oli ikkagi siuke väga raevukas mees. No oligi see, et ma ei tea, kas see spoilerina läheb enam, et ta tütar ju... See on vast okei. Aga mõtlengi, et on nagu see nii-öelda originaalversioonis oli selline angry man, aga nagu part one mudel. Mitte Malbe Miso, aga nagu siuke grumpy grandpa. Seda veits. Mis on okei. Ei, jah, selles suhtes. Aga lihtsalt ma ei tea. Kes teab, see teab, sest ega teda nagu nii pikalt ei ole. Ei, no põhimõtteliselt õnneks on olemas ju jätkuvalt alternatiiv, et saab mängida PlayStation 4 versiooni originaal versioonist. Ja vist mis näeb väga hea välja. PS3 varianti vist said striimida sealt teenusest ka. Täitsa võimalik. Ma ei mäletagi nii väga hästi, aga see oleks isegi, jah, seda võibolla isegi peaks uurima. Sest see oleks päris huvitav võrdlus, et kõik kolm korraks uuesti pulga peale panna. Sama pulga peale panna ja vaadata, kes ja kuidas hakkama saab seal. Või kui on iso enda PlayStation 3 õhku lasta, siis installi PlayStation 3 peale see. Naudi neid ventilaatori hääli. Huvitav, kas kui kunagi tuleb PlayStation 6, siis kas tuleb Part 1 Remastered? Ilmselt küll, jah. ütleme niimoodi, et selleks hetkeks ma ei oleks absoluutselt üllatunud, kui see nii on. Ja, aga sel juhul sa saaksid teha selle collection ja panna üks ja kaks kokku. Ma arvan, et siis nad sellega nad veaksid läbi selle, et nad saaksid jälle nagu full price panna. Või siis tuleb part 2 remaster või remake või whatever. Ei, tuleb The Last of Us 2, nad võtavad selle part osa ära lihtsalt. Ja siis teevad uuesti mudelid ümber. Teevad mudelid ümber selliseks, nagu nad olid originaalis. Või siis on... Kajastub nagu selles. Või siis on see, et selle PS6 peale on esimene teine osa on kokku pandud, aga see on nagu niimoodi pandud, et see sul ei ole nagu vaata siukest katkendliku üleminekut, võid sul tuleb kohe sujuvuse üleminek teisele osale. Et ma mõtlen, sinna vahepeale ka mingi tegevuse välja. Ja. Ma ei tea, mis see aastate vahe seal esimese teise osa juures oli mingi 4-5 aastat. Minu meelest Ellie oli 14 esimeses osas ja 19 teises osas. No siis 5 aastat. Õigesti mäletan. Et siis leiutavad sulle sinna vahepeale ka. Low 2. Kuigi tegelikult päris hea oleks see, kui nad teeks ka selle, mis need 5 aastat toimusid. Siin ütleb 18. Ei tea, kui Shack News. Vaatame ka. Jah.
igatahes ekstreesine jääb kuskile sinna. Hea, et Jack News ei ole. Hei! Viki ütleb 19. Mm-hmm. Üks neist vikidest tõenäoliselt. Nii et ütleme, et noh, jah, sõike 4-5 aastat. Just. American Dream. Mis on siin American Dreams? Ma ei kujuta ette. The Last of Us American Dreams. Ah, okei, okay, koomiks. Cool. Ah, okei. Okay. Ma mõtlesin, mingi multiplayer ja siin pidi ka ju tulema. Jaa, see on tuleviku teema. Seal oli ta 13. Aha. Aga võibolla jätkame natukene positiivsematel värvilisematel teematel selle Smash Brosi mänginud palju. Smash lõpuks... Bros Ultimate. Jaa, ma võtsin selle lõpuks ette, et mind vist nagu ja minul, ütleme siis niimoodi, et teoreetiliselt minu lollus ajendas mind seda rohkem mängima, kuna mul on neid Smashi Amiibosid tekinud, või mis tekinud ise ostnud need, siis ma mõtlesin, et nendega saab nii-öelda karakterid lahti lukustada, sest ma ei suutnud karbi pealt kuskilt nagu välja lugeda, mis need Amiibot täpsemalt teevad. Mm-hmm. Siis ma kakkusin lõpuks jah, selle Bayonetta Amiibod välja. Mul on veel Cloudi omad ka ja siis midagi oli veel. Ja siis suureks pettumuseks selgus, et ei lukusta lahti. Yeah. Mm-hmm. Siis ma mõtlesin, pead ikkagi vaeva nägema selle nimel. Siis ma mõtlesin, et aga Bayonetta nimel on mõistlik vaeva näha. Yeah. Sest sul ei ole ju kõik tegelasi Amiibodena, kes on Smashis minu mõelest? Minu mõelest isegi ma ütleks, et võiks täitsa olla, sest neid Amiibosid on siit kanti. No, võibolla on ka, ma ei tea. Aga need, jah, see primaarne funksioon on see, et sa saad kostüümi värvi. Ja kostüümi värvi ja siis juurde siis sa saad treenida neid Amiibosid. Ja siis nad saavad olla su nii-öelda NPC vastased. Mm. Ma ei ole siia maani sellest nii-öelda nendest spiritite treenimisest ja asjadest aru saanud või mis iganes sul seal, mis need annavad? Need mingid boonuseid sulle. Mm. Eks siis tegelikult see on see, et sa ikkagi saad enda tegelase OP-eks teha. Me mäleta, kas seal väga OP-eks. Need ju seal multiplayeris nii kui nii mingit rolli ei mängi, need on ainult seal single playeris. Ma olen ka mänginud seda single playerit natuke liiga palju võibolla. Mul on tegelikult nagu siuke veits sõltuvus tekitas. Vaata, on. Sul on see suur kaart ja saad igale poole minna ja sa vaatad, okei, nüüd see koht on siin kinni. Aa, sa mängid veel seda adventure mode. Adventure mode, jah. Ja see on jõhkralt suur. Ma isegi uurisin kaua selle läbimiseks aega võiks kuluda. See oli ikka vist mingi 30 tundi. Mm-hmm. Aga ma ise lõpuks võitsin classic mode jätta, sest ma esmajärgus tahan lihtsalt kõik tegelased lahti saada, kuigi see adventure mode on ka super äge. Sinna ma kulutasin ka päris mitu õhtut. Ja seal adventure modeis, ma segan vahel, seal adventure modeis on see ka ju, et need spiritid põhimõtteliselt sa kakled nende vastu. Olemasolevate tegelastega rosteris on kehastatud veel rohkem tegelasi. Mm-hmm. Ala seal ongi mingi Luigi on Valuigi kostüümis ja siis käitub nagu Valuigi ja seal on nagu hästi palju selliseid lahedad asju. Seal on ju Street Fighteri kõik tegelased ka isegi ühes seksioonis oli said nende vastu võidelda siis lõpuks oli see, et sa saad Riu seal lahti lukustada. Et see adventure mode on tegelikult sitaks tuus. Mm-hmm. Et kui ma kõik karakterid lahti saan, siis ma kindlasti tahan seda ka edasi mängida. See on hea sellepärast, et kui sa selle adventure modest läbi käid, seal on ka, see on veel üks koht, kus saad karakterid lahti lukustada. See on see alternatiivne koht. Mina jõudsin sinna siis, kui mul oli kõik karakterid lahti lukustanud niimoodi, et ma tegin neid NPC fight'e lihtsalt. Ja siis see on see, et sa mängid ainu, ja siis aegajalt öeldakse, et the new challenger approaches ainu. Ja siis ma mingi tükk aega müttasin seal mingi Jigglypuff oli just viimane, kes nagu kohe kuidagi ei tahtnud tulla. Mm-hmm. Ja seal mingi 20 tundi hiljem. Heakene küll, nüüd kõik karakterid lahti, ma lähen adventure mode'i. Ja siis vaatad, aha, okei, okay, ma läks siin saad ka. Tuus. Jah, selles suhtes, et seal on see hea, et sa tead, kelle sa lahti lukustad, mitte see, et sul tuleb suvalise valemiga. Classic mode'is on ka kohati veidi etteaimatav, kelle sa saad. Kuigi vist kõige lambisem lahtilukustus äkki oli see, kui ma mängisin Marioga ja ma sain lahti Sooniku.
ja siis mängisin Soonikuga, see on lahti lukustatud Bayonetta. Mm-hmm. Minu meest oli siuke järjekord. Et see oli siuke nagu veits huvitav valik, aga no pole probleemi. Praeguseks hetkeks on mul vist äkki 48 tegelast lahti lukustatud 70. Oh my aga mul God, ei ole veel lisapakke. Jaa. Lisapakid ju annavad kokku ka veel vist mingi kas mõlemad kokku vist andsid 20 tegelast või? Või oli vähem? Oota. Smash Bros. Ultimate DLC. Oh my god, DLC characters. Sest kaks DLC pakki on. Minu mõelest oli neid rohkem. Võimalik, aga ma ei tea, kas DLC-dega on see, et sa pead ka need lahti lukustama või need on... Need peaks olema niisama, aga võibolla oli ka kaks tükki. Oota, äkki ma lihtsalt mäletan. Aga miks need on eraldi veel? Fighters Pass 1, 2, 3, 4, 5 ja teine on 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mhm. 11. Okei, no 11. Aga no ikkagi selles suhtes, et sul ju baasmängus endas on 70. Ja. Et see on ikka jõhker. Jaa. Plus siis... Oota, aga Cloud oli ka ju kuskil. Ei, see on Sephirot. Cloud oli baasmängus sul. Okay. Cloud oli Wii U versioonis oli ta DLC minu mõnest. Okei. Okay. Ehk siis nii pidi oppis. Uh-huh. Et ta ongi selles suhtes, et noh, kui teiste nagu kaklusmängude puhul... Need story moodid on üldiselt on suht igav. Okei, seal tegelikult sellel mängul ei olegi nagu otseselt mingit lugu või sellist asja. Et sa, no see adventure mode on ka ju pigem lihtsalt see, et sa nii-öelda kogud ju neid põhikarakterid kokku. Mm-hmm. Aga kuidagi jõhkralt sõltuvust tekitav on. Ilmselt veits ka see, et ta on nagu lihtsam. Et seal ei ole sul ju tegelikult üli palju kombosid. Või noh, vähemalt mina ei ole avastanud. Et jah, kuidagi siuke mõnus on. Ma soovitan kindlasti mängida, mis ei ole veel mänginud. Fun, jah. Ma nüüd viimasel ajal pole väga mänginud. Mingi kuu aega tagasi korra panin tööle. Ma ei mäleta, miks too. Aga enne seda ma tegin nii, et igakord, kui see Fighters Pass oli uus tegelane jõudis, ma tegin paar matchi ja siis panin kinni. Last but not least mängisin lõpuks ometi edasi sellist asja nagu The Quarry. Mm-hmm. See on siis Supermassive'i oli Supermassive Games on ju. Supermassive Games'i interaktiivne film. Mm-hmm. Interaktiivne õudukas. Kas ta on nagu veits nagu Until Dawn siis või? Jah, ta on põhimõtteliselt täpselt nagu Until Dawn. Kas, kui ma ei eksi, kas seal isegi mingid tegijad ei olnud samad? Või? See on sama stuudio. Sama stuudio lausa. Jaa. See on, sellepärast on nii täpselt Antild on. Ja nad tegid siis need Dark Pictures Anthology asjad. Kas see, need on ka nende omad? Man of Medan, Little Hope ja House of Ashes oli vist. Devil in Me oli vist see järgmine. Igatahes. Need on sitaks, need mängud on enam-vähem samasugused, no oma ülesehituselt, aga The Quarry on vaieldamatult seni kõige parem, ta on kõige ilusam, kõige detailsem. Uh-huh. Lugu on selline hästi mõnus, juustukas, siuke Friday the 13th, ehk siis camp, neid camp counselorid. Uh-huh. Noh, mis siis, mis need eesti keeles on, eesti keeles ei ole sellest tead vastet midagi. Aga on siis nagu see lastelaager on läbi saanud, need tüübid hakkavad lahkuma ja siis juhuse tahtel jäävad veel üheks ööks ja siis selle öö jooksul hakkab juhtuma õudseid asju. Okei. Okay. Ja siis... siis saadki mängida erinevate tegelastena, saad teha valikuid, mis määravad, et kas sa sured või jääd ellu. Mm-hmm. Osad on sellised hästi siuksed, mitte tagasihoidlikud, aga siuksed, võib-olla natukene hoomamatud ja siis mul on senimaani üks tegelane surma saanud. Mul on kaks chapterit veel, nii et ma loodan, et jääb ainsaks tegelaseks.
Kusjuures tükk aega hiljem tuli mul meelda, et seal on mingisugune mehaanika, et sa saad mingi kolm siuke street ride või siuke rewindi. Ma mõtlesin, aha, okei, seda oleks võinud varem meelda tulla siis, kui see tüüp nagu surma sai. Aga see, kuidas see valik tehti, oli nagu hästi naljakas. See on nagu siuke hästi slight spoiler, aga ta nagu tegi monoloog, et oh, hei, noh, nagu siuke mõtles ise endale mingit stsenaariumi välja, et kas ma jään nagu siia tuppa ja elan edasi või lähen siia teise tuppa pimedasse ja siis saan kohe automaatselt surma ja siis ta läks sinna teise tuppa ja siis sai kohe automaatselt surma ja siis ma mõtlesin, holy shit, that's fucking brilliant, nagu ja. Mäng literali hoiatas mind selle eest, et kui ma selle ukse lahti teen, siis ma saan surma ja saingi. Aga oota, kas seda mängu siis saab niimoodi mängida ka, et sul jäävad kõik ellu? Jah. Okei. Okay. Seal on igasugused võimalused. Seal on hästi palju erinevaid variante, seal on hästi palju selliseid liikuvaid osakesi ja see on nagu retsilt muljet avaldav, kui hästi ta nagu kõike seda haldab. Ja vastavalt siis sinu valikutele selle elamuse sulle loob. Okay. Seal on erinevaid võimalusi mängimises ka, seal on see mingi kooplaad, kus sa saad siis ma ei tea, kas see sama, kuidas see täpselt töötab, kus sa saad kus sõpradega mängida ja siis mida ma tahan kindlasti veel mingi aeg proovida on nii-öelda movie mode, kus mäng ise genereerib sulle teatud valikutega timeline'i ja siis sa vaatad seda nagu filmi. Ah, okei, okay. Päris huvitav. Ja. Plus siis meil seal on mingi lisamaterjalid, all on mingi siuke fiktiivne podcast, meil on mingi 6 episoodi, mingi tšikki tüüp otsivad paranormaalseid asju ja siis selle kuulis läbi. See on nagu tegelikult hästi palju lahedat materjali ja nagu see on kõdugi siuke fun, see on siuke nii halb, et on hea kraam, aga okay. Ta on nagu kvaliteetselt samas tehtud, et nagu see... No, eks siis ta nagu olemuselt veidi rõhubki seda siukest... noh, juustuste ja horror ja filmide vaibi. Absoluutselt. Esialgu, kui ma neid screenshotte vaatsin, siis mul veidi meenutas ta seda, mis see oli see Evil Dead või? Oli see, kus Ash oli see mootor sai käega tüüp. Evil Dead 2 siis. Kolm oli juba Army of Darkness, see oli natukene teissuguse vaibiga. Yeah. See oli ka juustun, aga see oli rohkem selline komöödi, et Evil Dead 2 oli selline veits horror sugemalt. Esimene, noh, Evil Dead 2 on esimese remake põhimõtteliselt, aga esimene oli selline väga odav indikas. Aga selles suhtes, et ta mul nagu selles soovilistis on olemas, aga ma saan aru, et sina vist said seda mängida nüüd selle Something Something PlayStation Plusi. Ma ostsin selle. Ostsid? Okay. See oli mingi kümps oli vist soodukas, mingi hetk. Ah, okay. Ja siis ma ostsin selle. See oli sel ajal, kui ma mängisin seal PlayStation Plus Extras seda Little Hope'i, mis on seal olemas. Mä on vist aga, mis on ka, ma ei tea, pärast täpselt. Aga Little Hope mängisin ja siis mõtlesin, et kret, nagu me tahaks veel midagi selles võtmise, siis parem see, kui oli The Quarry oli soodukas. Okay. Mõtlesin, et tavai. Ei, kõigepealt ma proovisin selle demo versiooni või noh, mis on nagu see algusosa. Ja siis mõtlesin, et jah, see on nagu väga hea. Okay. Et see läheb see käiku. Jah. Xboxi osas on see, et kui sa mingi mängu wishlistid, siis ta ei anna sulle mitte kunagi teada, et by the way su wishlistitud mäng on soodukas. What's the fucking point nagu? Jaa, sest ma üks päev kusjuures oli ka see, et mõtlesin, lähen vaatan, mis mul seal wishlistis on ja siis surprise list. Vaatad, et okei, need on soodukas. Aha, okei, hea, et ma teadsin. Ja see ongi mingi stiilis, et viimased tund aega. Ja siis pead tegema selle kiire otsuse. Sul ei ole aega mõelda, et kas sa tahad. Ära mõtle, kohe ütle. Aga jätsin teiseks korraks need asjad. Võt siis. Igatahes õuduka fännidele mina julgeks soovitada, küll see on igal platformil olemas välja võtta Switch muidugi. Aga PC, Xbox ja PlayStation kõik on olemas ja hästi, hästi tore. Ma imestan tegelikult, et Switchile ei ole neid Man of Medan ja siuksid asju toodud, et kas nad huvitav siis visuaalselt on nii nõudlikud, et... Meenutades Little Hope'i siis ei tohiks olla, see oli küll siuke Uncanny Valley algusest lõpuni.
Aga mine sa tea, mis seal kapoti all liigub. Igades need olid mängud sel nädalal enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid ning seda võimalust on juba kasutanud, nupule vajutanud. Kadri, Mihkel, Heiki, Jutluste X, Rasmus, Andres, Öru, Rein, Tonisium, Rallih 007 ja Hanna. Aitäh teile! Aitäh! Ja aitäh Henri, kes jätkuvalt YouTube tarbeks sisukordi loob. Hanna oli see, kes meil Twitteris vist aktiivselt ka sõna võitis. Mm-hmm. Ja Discordis ka viimusel ajal. youtube.com/level1.ee jätkuvalt see aadress. See kord võite vaadata sealt järgi mängude striimi speedrunni saalis. Mitte, et seal ei oleks olnud probleeme, aga õnneks kavasse jõudsid sellised asjad nagu Diablo 2 Resurrected või oli Resurrection, kumb ta on? Ühes nagu Diablo 2 Resurrected Hitman 3 ja GTA Vice City Cyberpunk 2077 on niivõrd katkine mäng seile intööle. Nii hästi. Sellega oli see case, et see runner kasutab seda nii-öelda esialgset patchi. Okay. Mis ongi nagu katki, mis aitab hästi kiiresti teha, aga see oli väga kapriisne ja, okay. Ja läks nii nagu läks. Kas Indrek Diablo 2 lõpuks jõudis läbi mängida? Ma vahepeal käisin nagu piilum, sa vaatasin, et okay, ei ole veel väga kaugel, aga ta vist vahepeal midagi seletas seal kiiri osas ka. Aga... Ei, ta ikka mängis läbi selle, jah. Okay. Mm-hmm. Aga seda saad sealt ise järgi vaadata. Jah. Level1.ee sinnagi on jõudnud päris mitu artiklit. Kõigepealt tänasel autovabal päeval väidetavalt, vähemalt nii lugesime välja, Leho artiklist mängis, tema mängis kihutamismänge. Siis juba varasemast ajast on seal mängutöö pildid, ilus galerii, kus võib ennast leida ning Toki Toki Looserite klubi uhiuus episood järjekorra numbriga 39. Kus siis Margus jagab enda Gamescomi muljeid. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, Shovel Knight Dig, PC, Switch ja Apple Arcade 23. septembril. World of Warcraft, Wrath of the Lich King Classic PC peal, Monorail Stories PC peal, The Matriarch PC peal, Terra Invicta PC peal, The Spirit and the Mouse PC ja Switchi peal. No, kõik see 26. septembril. Kõik arvuti omanikud lihtsalt said ritsilt mänge sel kuu peal. 27. septembril Hoko Life PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch, Dual Universe PC peal, Tunic jõua PlayStationitele ja Switchile, Domekeeper PC peal, Windfall Sky is just the beginning PC ja PlayStation 4, The Fridge is Red PC, A Bad Game of Football Steam Early Access PC peal, Life is Strange Arcadia Bay Collection Switchi peal, Aeroheart PC, PlayStationid, Xboxid ning Moonscars PC, PlayStationid, Xbox One ja Switch kõik see 27. septembril. Jop, Antonio. Post Void, PlayStationid ja Switch, Never Awake PC ning Deathverse, Let It Die, PlayStationid 28. septembril. Ning 29. septembril Pathfinder Wrath of the Righteous PlayStationid, Xboxid ja Switch, From Space PC Stadia ja Switch, Torf Romantic Switch ning Moonbreaker Steam Early Access PC peal, vabandus veel üks asi, Valkyrie Elysium PlayStationid. 29. september. Sa oleks pidanud ütlema, et kinnitage turva või siit tuhad videomängud. Kerid. Mm-hmm. Paned need kredi speedlineid ka lihtsalt siia kogu selle seksiooni ajale. Nii, aga eelmise nädala või kahe podcasti vahele jääva perioodi vaieldamatult kõige suurem, kõige kuumem, kõige olulisem uudis oli see, et GTA 6 Rockstar Games avatud maailmaga märuli mäng, mida hoitakse jätkuvalt suure salatuskattel lekkis internetti
Ja see ei olnud mingi selline, et keegi rääkis Jason Schreierile, et jah, et seal on mees naine peaosas ja see leiab aset Vice Cities, vaid 90 erinevat videot, see oli rohkem kui tund aega videomaterjali erinevast arengustaadiumist lihtsalt jõudsid interneti. Ja... Huvita, kui kiiresti need maha tõmmata. Nii, me läheme kohe YouTube'i, vaatame, kas kui ma panen siia GTA 6 sisse. Vaata, kas haated on neile video juba tuab. Jah, kindlasti. Siin on meil kommentaarid esimeste vastetena. Mm-hmm. Aga kas siis, ma ise ei näinud neid videoklippe, et kas... Siin on üks videoklipp, mingi 55 sekundit. Minu koduarvutis on 20 minuti ja kui materjal alla laaditud igades. Mm-hmm. On siis Vice Cities tegevus? Jaa, on küll, jah. Okay. Seal on üks metro, kus on kirjas Vice City ja siis mina tundsin ühest kaadrist ära selle põhi tänava, vaata, mis seal kuskil mere ääres või ja, kus, ja, on see, ja. Kus on need hotellid ja need neon valguses sildid ja siis on need palmid on seal ja siis sealt läheb see sild, läheb sinna kuriti rikaste saarele, mis iganes. See kohtu minu mõelest väga hästi ära tuntab. Okei, aga tegevus siis toimub tänapäevases Vice Cities? Jah, võttes arvesse seda pilti, mida need videod edasi on kannud, siis see on tänapäevane Vice City, jah. Ongi üks selline Maika ja tagurpidi see nokamitsiga tüüp oli seal see... meestegelast või meestegelase rolli täitmas parasjagu ja siis üks kuidas ma ütlen thick latino neiu Ei tea kas ota Vice City ju peategelase nimi oli Tommy, eks? Tommy Versetti, jah ja. Ei tea kas Tommy istub enda seal mansionis ka veel või? Ma ei tea, kuidas seda lahendada sellepärast, et hääl näitleja ju suuri ära. Tõsi. Reili oota. Aga noh, ma eeldan, et mingid vihjed ikka temale leidub sealt. Nii, kas me leian veel rohkem natukene pikemat materjali? Vist mitte. Tavaliselt see ikka nii juhtub, et teed uue karakter või noh, uue kasutaja juhtub, siis paned aina uuesti ja uuesti need ülesse. Praegu vist ei ole leidavad. Õsõnaga, jah. Nii, aga fakt on see, et tegemist on arengu järgus oleva mänguga. Väidetavalt suur osa sellest materjalist, kui mitte kõik pärineb kuskil aastast 2019, mis tähendab, et see on nagu väga vana materjal. Juba vananenud, jah. Aga... Ja samas ei pruugi üldse tõepärane olla. Seda kindlasti arendusprotsessi käigus võib juhtuda nii mõndagi. Ei saa olla kindel ei selles välimuses, mis seal videotes on, ei nendes mängumehaanikates isegi sellepärast, et isegi terve projekti võib korstnesse kirjutada ja nullist alustada ja seda ilmumisakend edasi ja edasi lükata. Küll aga olen mina natukene pettunud. Miks? Sellepärast, et nendest videomaterjalidest... kumas läbi GTA 5 vibe, nagu selline full GTA 5. Uh-huh. Ehk siis selline selline realistliku suunitlusega. Maskuliinne või liiga selline maskuliinne siis? Mitte just seda mõtlen nagu, et on selline... tal ei ole nagu mingit, vähemalt praegu ei tundu olevat mingit sellist enda hukki. Ehk siis ta ongi lihtsalt selline GTA 5 osa 2. GTA 5 Vice City. Sul on täpselt sama feel, aga ongi lihtsalt, et sa ei ole seal Los Santoses, sa oled Vice Cities, et sul on täpselt sama ajastu, täpselt samamoodi möllad mööda linna, kõmutad, varastad poodu tühjaks, möllad kuskil stripi klubides, mida oli ka seal videotes näha. Ehk siis nagu... ma loodan, et see nagu ajaga muutub. Ma ei kahtlegi selles, et GTA 6 on järjekordne selline tehnoloogiline ime, kus Rockstar Games nihutab latti
alati aina kõrgemale, see on äärmiselt detailse graafikaga, seal on täiesti jaburad füüsikamootori kiiksud C-saala Red Dead Redemption 2 hobusemunad külmas keskkonnas, eks ole, nii. Aga ma mind peab GTA 6 võluma mingi omapärase twistiga, mis teeb nagu sellest mängust kohustusliku mängimise mingi muu asja pärast lihtsalt, mitte lihtsalt selle pärast, et see on GTA 6. Et, ma saan see, aru, mis sa mõtled. Jah, et see nagu, see on kõik, sest kõik see, mis seal praegu oli selles videotes. Ja ma saan aru, toonitan uuest selle järgi on vara veel midagi hinnata, aga seni maani kõik lihtsalt karjub GTA 5 osa 2, seal on täpselt samamoodi sellised iroonilised, sarkastilised tegelased, sõike ühiskonna kriitika, seal oli mingi sõike kahe tüübi oma vahel, mingi vandenõuderiootikute oma vaheline vestlus, et hiinlased kuulevad siin pealt ja Soomet kui riiki pole olemas ja mingi sõike on Et ma olen näinud seda absoluutselt igas GTA's, see on kõik täpselt sama vaibiga, et siin on vaja midagi teissugust natukene. Aga sa ei saa nagu seda full jaburaks ka teha, sest siis sa oled juba Saints Row. Et see on, ma ei tea, mida täpselt on vaja, aga midagi on vaja. Samas on üldse, ma olen väga pikalt mõelnud selle peale, et kaua Rockstars üldse jaksab GTA seeriat kui sellist nagu lüpsta, et noh, mingil hetkel sul ikkagi saab see... Jah, igal nagu, mängul tuleb see sein ette, et see, igal seeril. Et viie puhul ma ise, noh, nii palju kui ma seda mänginud olen, siis noh, viie puhul minu jaoks oligi see, et sellel veits puudus see midagi. Et ta tehnoloogiliselt oli minu jaoks jällegi selline fantastiline, aga samas nagu loo mõttes ta võib-olla ei kõnetanud mind nii väga, et see 4 ma arvan, et oli noh, olgugi, et ta tehniliselt oli siuke väga katkine ja mis iganes veel, et 4 puhul samas oli nagu see mingi touch oli olemas sellelegi, et noh, sest GTA 3 nii-öelda seere siis või nagu GTA 3 GTA Vice City ja San Andreas. GTA 3 triloogia. Triloogia, et see nagu läks more of the same'iks juba ära. Lihtsalt oligi see, et sul nii-öelda iga osaga tuli mingi natukene siukest asja juurde, et sa said midagi rohkem teha, et mingi ujuda ja no mingit siukest juurde. Seal on muidugi see teema, et PS2 ajastul mängiti rohkem nagu filtritega sa saad automaatselt aru, et milline on 3 ja milline Vice City ja milline San Andreas, lihtsalt nagu nende toonid järgi juba. Jah, seda küll. 4 on ka muidugi visuaalselt väga unikaalne. Jah. Ja selline, et eks muidugi nagu siin mängib rolli kaasa ka see, et need generatsioonide vahelised hüpped on aina väiksemaks jäänud ja sellepärast siis 6 ei tundu ka muidugi nii meeletult suurejooneline võrreldes viiega. Fun fact, meelega jätsin mainimata selle, et ma mängisin natuke nagu GTA 5, just nagu selle lekke valgus mõttes, et panen uuesti GTA 5 tööle, tegin paar missioon ja võibolla on asi selles, et ma olen GTA 5 ka nagu nii rõvedalt palju mänginud, aga nagu see hakkab ka vaikselt vastu, see on nagu ka siuke väsimus sarnaselt nagu Call of Duty, et enam ei leidu seal nii palju neid üllatusi, mis hoiaksid mind selle juures kinni, plus nagu absoluutselt ei meeldi osad tegelased ja osad dialoogid seal alguses, et Franklini algus eriti on kuidagi masendav ja depressiivne ja ei ole nagu seda lõbusel. Ja, ma saan aru, et nagu see ongi, et jah, et jätkult see ühiskonna kriitilisus ja sõike sarkastiline maailmavaade, aga kret, ei jaksa. Ega ta ongi selles suhtes, et noh, vaata, mõtlen, et palju Call of Duty mänge on tehtud, et lihtsalt veits nukker on see, et GTA on saavutanud üsna enda seina juba suht väheste osadega. Aga noh, mis sa teed?
Tõenäoliselt, või no mitte tõenäoliselt, aga oma osa on siin ka selles tüdimuses. Vanus või? Mitte vanus, aga asjaolu, et GTA 5 ilmus aastal 2013 ja see on jätkuvalt nagu ainus GTA, millest, mida nagu taas avaldatakse ja millest me räägime. Et GTA 5 ja GTA Online siis eelkõige paljastavad seda nii-öelda seda games as a service, seda tumedamat poolt, et GTA, kui nagu need endised kõlakad nii-öelda, kui neil on tõepõhi all, siis see, et GTA 6 kaart oleks nagu ka siukse Fortnite-ilikus muutumises, siis see nagu tõenäoliselt aitaks seda vältida. Sellepärast, et kui sul on nagu aastast ikka see sama linn, mida sa avastad ja sa võid sinna uusi tegevusi panna, aga kui see nagu Kui need mehaanikud on jätkuvalt samad, siis nagu see väga ei aita. No pluss see ka, et kui tegevus ainult Vice Cities toimub, siis saarestik ei ole seal just väga suur. No eks neis, see on nagu siuke, see on meeldan, et nad teevad siin ikka midagi ümber ka. Saad kuski mandri peal käia. Eks neis. Võt siis, GTA 6 peab veel mõnda aega ootama. Huvitav, või no, mitu huvitav, aga oota tegelikult, ma otsin selle tweeti ülesse. Üks, see on GTA 6 leke on tõstatanud päris palju huvitavaid küsimusi. Üks neist oli muidugi see, et kas ja kui palju peaksid arendajad näitama enda mängu või nagu selle arendusprotsessi käigus fännidele siis jah, ja nagu inimestele, et kaoks see mentaliteet nagu paljudel oli, et issand, see näeb nii pask välja et nagu, et inimesed ei saanud aru, et tegemist on arendusjärgus mänguga, aga ma tahan just ühte konkreetset kommentaari otsida, mis oli väga naljakas mis oli ka siukses arendusvõtmes. No isenesest ma tegelikult mõtlen, et nagu kohati oleks ju äge, kui reaalselt fännibaasiga suheldaks, küsitaks nende arvamust, mida mängust tahaks näha. No see on siuke early access teema. See ei saa nagu liikselt ka seda teha muidugi, aga pigem no, nagu... No siis tuleb suht mingi GTA Online 2. Sa pead lihtsalt nagu, lihtsalt kas või selleks, et inimesed harjuvad, et jah, et kui suksed asjad lekivad, siis ei ole nagu nii suur uudis võibolla ja ühtlasiga, et ei hakkaks vinguma. Igades ma ei leia praegu sellest. Aga see sellega seoses, selle kadunuks jäänud kommentaariga seoses, et päris mitmed arendajad jagasid netis ka enda teostest arendusjärgus olevaid pilti ja videoid aala Control ja Cult of the Lamb ja kõik nägid välja suksed kohmakad ja koletad ja ruudulised ja isegi. No nad näevadki. Ja seda nad teavad. Ühtlasi veel tegelikult selle sama asjavalgus saab mainida, et ka Diablo 4 lekkis. Mingi 45 minuti jagu videot juhtis interneti. Okei, aga nad ju mingid mängu osa ju näitasid vahepeal ka. Jah, neil on, see ei ole nagu nii hull nagu leke, sellepärast, et nad on gameplay videoid jaganud ja praegu on see Friends and Family Alpha Test, mis on väga veider programm, mille raames sa ütled, et tavai ma lekitan sellepärast, et see meeldan, et see ring on natukene väiksem kui tavaliselt. Jah, selles suhtes, et väga, väga keeruline ei ole leida lekitajat ja noh, üldiselt neil on ju ikkagi mingid leppetrafid ja asjad ilmselt tulevad ka otsa. Tõenäoliselt, jah. Aga jah, ei selle, noh, Diablo 4, ma ei tea, ma arvan, et see isegi kui seal nagu okei see lekitaid, aga seal suure tõenäosusega ei ole võibolla nagu nii palju kõnetavad kraami, kui näiteks GTA 6 oleks.
Et noh, ma ütlengi, et Diablo 4 on juba ju gameplay klippe ja asja on juba suht ammusest ajast näidatud. Et noh, olgugi ka, et need on, ma ei tea, mitme aasta tagused ja vist mingi eelmisest aastast olid mingi klipid, aga noh, ikkagi. Mm-hmm. Ja. GTA 6 teemadel jätkates siis tuleme korra algusesse tagasi. See leke algas siis väikse häkkimise tulemusena. Mm-hmm. Üks indiviid väits, et sai ligi Rockstari Slackile. Sealt kõik need asjad pärinevad. Lisaks sellele olevad ta saanud GTA 5 ja 6 lähtekoodid. Mm-hmm. Ja siis töötava nii-öelda testpildi, GTA 6 testpildi. Ja siis ta ütles, et Rockstar võtke minu ühendust ja siis peame läbi rääkimisi. Et see on väikse lunarahade nõue, mis mm-hmm. tuleb. Ja siis sellega seoses FBI hakkas seda häkkimist uurima. Vist oli kahtlustati, et sama inimenega häkkis Uberisse Ameerikas. Mm-hmm. See oli ka mingi suur teema. Ehk siis hästi palju GTA 6 teemat. Just. Ja see kord põhjendusega saab pealkirja panna, et ei maini lihtsalt, et GTA 6 nimi lekkis või midagi sellest, need on ikka päris sisu ka lekkinud, et GTA, me oleme näinud GTA 6 ja me oleme pettunud. Mm-hmm. Mina ei ole. Sa ei ole näinud. aga ma tean, et ta eksisteerib kuskil. Kas ja kui palju oled sa pettunud Nvidia RTX 40 seeria kaartides? Ütlen ausalt, et jätab täiesti külmaks. Mm-hmm. Nagu absoluutselt mitte mingit emotsiooni ei tekitanud. See, ma pigem juba võtan neid graafikakaardi tulemisi ka täpselt sellega, et jah, ma tean, järgmine seeria on võimsam, on tsipa kallim. See on täpselt nagu nutitelefonid, kui mingi Apple kuulutab välja iPhone 14, on see. Mhm. Oota, kas praegu oli 14 või? Jah, 14. Okei, okay. See on juba mingi veel kõrgem number. Jah, et iPhone 14 puhul tekitas ainsat nagu elevust see, et tal on uus kaamera. Kas ma mäletan õigesti või nad jätsid mingi numbri vahele? Jätsid küll, jah. Mis number see oli? 9. What the fuck? Okei. Jah. Sest oli iPhone 8 ja 10. Mm-hmm. Ei, see oli X või ei ole. No X ja mm-hmm. Rooma 10. Mm-hmm. Aga ühesõnaga jah, ei, selles suhtes, et väga tore, et tehakse võimsaid videokaart. Ütleme niimoodi, et isegi kui mul arvuti oleks ja kui ma aktiivselt arvutiga mängiks, siis ma ei siiks mitte kunagi seda kõige kallimat otsa. Mm-hmm. Sellepärast, et ma ei ole nõus maksma videokaarti eest mingi 1300 eurot või palju siin? 1300? Sa oled väga optimistik. Jah, see oli vist mingi... Ah, okei, okay, ma juba näen. 4090, ütleme, et Euroopas sõike 1950 eurot nagu sõike keskmiselt mm-hmm. vastavalt regioonile on see jaehind. No pood paneb ka. Pood paneb juurde ja need on ainult Nvidia omad, ehk siis kui sul tuleb nagu nendelt kolmandate osapoolte kaardid, siis sinna veel omakord otsa. Mm-hmm. Nii et saad sõike kredi 2500 äkki mm-hmm. või võib-olla rohkem. Jah, et selles suhtes, et ma olen alati see... No reaalselt isegi, kui ma arvutiga aktiivselt mängisin, siis mul ongi olnud kogu aeg mingi sõike kas 50 või 60 seeria kaart, et ma saan enda full HD-s asja mängitud ja ma mm-hmm. olen õnnelik. No nüüd ilmselt seda probleemi ei ole, et nüüd ma lähen veel väiksema ekraani peale varsti. Ja veel kefema riistvara peale. Et... Mm-hmm. Ja, liigud vales suunas põhimõtteliselt. Ei liigu. Ma liigun väga õiges suunas, sest mugavus eel. Ja. Mõtle, kui need inimesed maksavad mingi 2500 eurot ja siis mm-hmm. et mängida samu asju, mida sina mängid mingi handheldis lihtsalt mingi viie sõti eest umbes. Jah. Päris rits. Jah. Oktoobrikuus jõuab siis 4090 kohale. Mm-hmm. 4080 versioonid jõuavad novembris.
16 giga, 12 giga ja siis vastavalt oota, kuskil 1450 ja 1100 eurot. Siuke. Keskmiselt on need hinnad. Ja siis inimesed mõtlevad, et mida kurad, et need on veits karmid hinnad. Tõenäoliselt eurooplased pakuvad, et siin turul nii hästi ei lähe. Eriti kui inflatsioonid ja elektrihinnad ja just kõik toredad asjad tahtsin just teevad. Mainida, et eriti veel kui nagu elektrihinnad, ja, et see, kindlasti see 4090 ja 4080 hakkab päris korralikult elektrit tarbima. Et vaadates praeguseid elektribörsi hindu, siis jääb ära. Mm-hmm. Et siis ma ütlen, et siis tulebki see, et Nintendo Switch ja Steam Deck nagu on päris head energiasäästlikud alternatiivid. Ja, aga ta just... Ja ega ju mängimata ju ei jää. Lihtsalt mm-hmm. palju kehvema visuaalse pildiga. Jah. Rääkides sükkestest imelikest otsustest. Mm-hmm. PlayStation VR 2 väidutavalt üpriski hea seade. Embargo kukkus siin samuti selle nädala jooksul hästi palju kiideti. Ühtlasi tekis ka selline infokild juurde, et PlayStation VR 2 ei ole tagasi ühilduv PlayStation VR 1 mängudega. Ja, ei ole, ja seal on ainult PlayStation VR 2 mängud. Ehk siis... Olles selline inimene, kellele tegelikult meeldisid ka VR ühe mängud, ehk siis sul peab olema nüüd kaks peakomplekti. Jah, ehk siis... Oota, kas PSVR 5 ka töötab praegult? Jah, sul on vaata see vahe jublakas. Ah, okei, okay, see oli see mingi USB see... Jah, okay. Jah, mille sa said... Jah. Selle said vist tõsiga tasutama. Kas ma mitte sulle seda? Jah, see on seda. Jah. Ühesõnaga sa saad praegu mängida PS5 peal seda esimest VR-i, aga jah, et kui sa paned nagu PlayStation VR 2 lukku selles mõttes ühe mängude eest see on nagu kuidagi ma saan aru tehnoloogiliselt kaks erinevat masinat aga edastavad ju tehnoloogiat, VR-i tehnoloogiat, jah, kui sellist et, ikkagi edasi. Et nagu, et mingigi versioon ikkagi oleks pidanud olema, et sa saad mängida ka ühe mänge. Jah, seal võib äärmisel juhul siis on see enam vähem okei, kui sa saad, kui nad pordivad need PSVR 2 peale ja teevad seda tasuta. Aga kui sa pead hakkama, kui nad teevad maksma, niimoodi, et Beat Saber, nüüd PSVR 2 versioon ja sa maksad sellest uuesti, siis see on juba nagu siuke no-go. Eriti sel juhul, või noh, eriti on nagu see loll minu mõnes sellepärast, et PlayStation VR 2 potentsiaalsed ostjad on ju need, kes on esmajärjekorras on need, kes on VR-entusiastid ja kes on VR-entusiastid, need, kes ostsid esimese PlayStation VR-i. Ehk siis neil on nagu tõenäoliselt kõrgendatud huvi seda järgmis sammu astume, nad saavad võimsama riistvara endale mõtlema, et oh jee, ma ei jõua ära oodata, et milline näeb Beat Saber PSVR 2 peal välja, siis Sony ütleb, võibolla sa ei näeks seda. Jah. Või siis, kui näed, siis maksa. Ja. Et siin on natuke ootamist, võibolla tuleb mingit lisainfi, aga see on nagu esmapilgul tundub see loll otsus. Vaata, mul nagu kogu aeg ongi irooniliseks see, et Sony sloganid on alati olnud sellised, et nad on väga nagu... See on see, for the players. Ja mõtlevad kui just kui nagu mängijatele, aga samas nad nagu kusevad samal ajal seda öeldes lihtsalt mänguritele näkku. Et siuke, ma ei tea, et võibolla siis ei pea neid enda sloganeid välja mõtlema, et no, ma ütlen, et no, nagu sa ütlesid ka, et see, et ilmselgelt on põhjus lihtsalt sellest nagu tehnoloogia erinevuses, aga samas mõtlen selle peale, et arvuti peal või no üleüldse, et nii-öelda siis teised peakomplektid on ju sellised, mõtle, kui nüüd HTC Vive või HTC siis nagu teavitaks, et me laseme turule uue Vive'i peakomplekti,
aga sa ei saa enam Steamis neid mänge mängida, sest tehnoloogia on teissugune. Mm. See on... Juh, ei tea. Ühtlasi sellega seoses tegelikult, kui me hakkame nüüd mõtlema selle hinnapoliitika peale, sest me ei tea, palju see maksma hakkab, see masin uuel aastal ilmub. Nüüd, kui Sony on tõstnud PlayStation 5 hinda, siis... Kas on? No? Jah, see oli vist isegi septembri algusest. Siis aina kahtlasemaks muutub see, et PlayStation VR 2 on ilmudes ülimalt taskukohane. Kui üldse taskukohane? No isegi tegelikult, kui see esimene... Ma ei tea, mingi viis sotti. Kui see esimene isegi tuli, siis oli ka siuke, et kuna ta oli ikkagi... Ta oli mingi neli sotti. Ta oli sama kallis kui PS4 Pro. Mm. Siis ma juba mõtlesin, et noh, kuna ta oli ju ikkagi, või noh, siiani on ju palju kehvem peakomplekt, kui on mis iganes need esimesed HTC Vive'id ja vaatnud veel okulused. Ja, et siis ma mõtlesin juba, et kurat, päris krõbe on, aga ma millegi pärast kardan, et see PSVR 2 ilmselt tuleb samas stiilis, et on kas sama kallis kui PS5 või isegi nõksa kallim. Mm-hmm. Et nad ei saa tegelikult, noh, kui nad tahavad jälle laia amplooliselt seda müüa, siis nad ei saa küsida väga palju rohkem. Ja see on hästi huvitav asi, mida nüüd jälgida. Mm-hmm. See, eks näis. Unless nad ei tee ühilduvust arvutiga. See, jah, see on ka variant. Kuigi miks sa peaksid seda tahtma või miks sa peaksid eelistama... Ja, no teades Sonyst, nad ei taha sest, seda. Sest ma nägin mingid võrdlevaid pilte, kus selle näidati PSVR 2 versiooni sellest mingi Star Warsi mängust ja siis selle uue Meta Questi versiooni. Kas see mitte ei on State of Play isegi? Või? Ei, no, võrdlust koha kindlasti me teine. Ei, okay. Aga kus ikka PSVR 2 oli tunduvalt kesisem. Võrreldes high-end masinaga. Rääkides veel natuke Sony teemadel, siis üks jutt, mis levib, on see, et tuuakse turule taaskord uus PlayStation 5. Nimelt strateegia näeks välja seda, et enam korpuse sisse plaadi lugejat ei panda. Ehk siis sul oleks ainult üks vorm, üks masi, mida ehitada ja need versioonid, mida sa müüd kui plaadilugejaga versiooni, siis sinna paned välise plaadilugeja kaasa, mida saab USB-C-ga ühendada. Ja siis sa saad seda plaadilugejat eraldi kaasta. Ehk siis kui sul on praegu see digital edition, siis sa põhimõtteliselt saaksid sellega ka... Teoreetiliselt, jah. Kui seal ei ole mingid kõretima ime vidineid vahepeal. Mm-hmm. Ei, ütleme niimoodi, et ma... Aga vähemalt mingis, siis tulevikus oleks selline. Jah, mingis mõttes olen nagu seda kogu aeg mõelnud ja siis kui ju, ma ei mäleta, vist sulle saatsin ka, et vaata sellele Series S-ile, vist oli mingi plaan, et teevad selle välise plaadi luge, et see võiks olla tegelikult option küll, jah. Mm-hmm. Et noh, ütleme siis jah, pigem see, et võibolla äriliselt või nagu tarbja vaatest ma eelistaks seda, et ma lähen ostan endale see digital konsooli, sest on odavam ja kui mul tekib vajadus, ma lähen ostan selle mingi 50-60 euroga selle plaadilugeja 50-60 eurot treenud optimist no. See on Sony, nad ütlevad kaks sotti. Kaks sotti, jah. Sest see mängib ka ja Blu-rayd. Ja seal on PlayStationi logo peal. Ja. Et, no ütleme, et kui see nagu hind oleks selline, et see Blu-ray, väline Blu-ray mängi on seal 50-60 eurtsi kanti, et see oleks täitsa mõeldav variant. Et kuigi jällegi, noh, siis on jälle see, et sul on üks lisaseade kuskil väljas, mis võtab ruumi. Jah, yeah. No, jah, yeah. No, jah. Yeah. You no, win yeah. Some, no, you lose yeah. Some. Eks ta ole. Eks näis, mida nad rääkima hakkavad, aga kuna me oleme veel Sony lainel, siis tegelikult eelmisel nädalal vahetult on natuke liiga optimistlik, aga podcast ilmumise päeval minu mõelest oli õhtul
State või isegi öösel oli State of Play. Käime kiirelt üle, mida Sony enda ülekande raames näitas. Tekken 8, sai ametliku kinnituse. See nägi, noh, nii palju kui näidati, ja, see nägi... CGI nägi välja, ja. Väga kena. siis oli juba see mainitud Star Wars Tales from the Galaxy's Edge. Kas see, vaatakas, mõtlen ikka sama asja. Ja see oli see VR-i ja, shooter. Ja. VR-i oma. See on suva. See on mingi suvaline no-name mäng. Like a Dragon Ishin on seni vaid Jaapanis eksisteerinud Yakuza spin-off mäng. Ja, kus, kus tegevus leiab aset siis minevikus. Jah, vist mingi 18. sajandi Jaapan. Ja, mingi selline samuraide teema oli. Ja. Me räägime Jaapanist. Seal olid püstolid ka juba, revolverid olid ka täitsa olemas. Ei, no see ja. On ka selline, noh, mis ta on siis. No 18-19 sajand ilmselt. No selline samuraide lõppajast. Hogwarts Legacy eksklusiivsed missiooni näidati. Mis nägi päris uus välja. Jah, see on tore mäng. Ja siis erinevaid muid mänge. Stellar Blade oli see... Mis sellise, mind väga kõnetas. Mida ma pakkusin... Jah, Project Eve oli see kunagi, see sai nüüd nime ja see... Ah, okei. Okay. See oli see mäng, mille ma jõudsin vahepeal ära unustada, siis ma vaatasin seda veid, jah, õige. Aga see nüüd välja. Tuleb lisaks ka ju teistele välja, et see ei ole Sony eksklusiiv. Sony ütleb, et see on PlayStation 5 konsooli eksklusiiv. Ah, okei. Okay. Siin on kindlasti mingid mänge, mis tulevad ka mujale. Ala see Yakuza mäng peaks olema ja, minu mõelest. Rise of the Ronin oli... Team Ninja uus mäng, mis peaks ka olema PlayStation 5 oma, mis on samuti Jaapanis samuraide hõnguline märul. Väga siuke samurai temaatikat on nüüd tõmmatud. Jaa. Mulle ta isiklikult meeldis just sellepärast, et mulle väga meeldis Ghost of Tsushima. Ta nagu väga meenutas veits seda, kui ka siis seda... Mis see Souls-like samurai mäng oli? Nio. Ei, mitte Nio. See, noh, Sekiro. Sekiro, just. Ja. Ja. Ja, Sekiro on isegi rohkem samurai, Nio on veits ikka mitoloogilisem. Ja, et veits selle nagu segu meenutus. Vahepeal siin tuli see Wulong demo. Ja, ma ei ole jõudnud seda proovida. Ma natukene proovisin. Täitsa tore. Kas see on... Tõenäoliselt ei mängi seda. Kas ta on siiamaani olemas või ta oli ajaline? Ma ei tea, millal... Vaatame, kas ta... Wulong demo. Millal ta... vabandust. Wulong. Mis see on nimel? Limited time demo, PlayStation 5, Xbox Series konsoolidel. Vaatame kohe, kas ta... No ilmselt on mingi paar päeva oli. 25. septembrini. Ah, no siis veel jõuab. Siis selle nädala lõpuni kuulate seda saadet, teil on veel võimalus proovida konsoolidel Wulong demo. Ta nägi väga tuus välja. Ja, need keskkonnad, või no, see ainus keskkond, kus ma jõudsin olla, oli väga äge. Seal oli hästi selline... vertikaalne level, et sa läksid kõrgustesse nii, nägid alla ja vaatsid, seal on need tüübid, keda ma korra tapsin ja nüüd tagasi tulid. Ja God of War Ragnarok, uut videot näidati. Ja. Seal oli äge moment, kus Kratos ja Thor viskasid enda relvad kokku. Ja muidugi see, et Kratosel nüüd oli see enda need vanad kureti kettidega mõõgad ikka. Aga ma pean ütlema, et see video oli piisavalt tuus, et mulle see mäng täienisti maha müüa. Et noh, ma ütlen, et kui nagu see esimene God of War reetis mind nagu suht külmaks või nagu ma ei saanud võibolla nii palju sellest haibist aru, siis Ragnaroki puhul ma saaks aru, sest see nägi fucking fantastiline välja. Kõik just see juba nagu keskkonnad ja need asjad, et noh, see lugu ilmselt jätkab ju ikkagi seda, kus see esimene osa nii-öelda lõppes, et aga eks siis näis. Nii ta on. Korra mainisime Jakus, et mul on selle kurb uutis. No. Tulevikus ei ilmu enam ühtegi Jakusa mängu. Aga need on nii päris palju. Lauri kindlasti oleks palju õnnetum. Aga selle on hoopis teissugune põhjus. Nii. Nad rebrandivad. Aha. Ja tulevikus on
kõikide seniste Yakuza, mitte seniste, aga kõikide tulevatste Yakuza mängude nimi hoopis Like a Dragon, mis on selle seeri ametlik nimi ka Jaapanis. Mm. Ehk siis Like a Dragon Ishin on see spin-off mäng, Like a Dragon 8, mis on siis järg Yakuza Like a Dragonile. Ehk siis seitsmes osa põhimõtteliselt oli lääne, siis nii-öelda sisse juhatus sellele, et poisid, meil on rebranding tulemas. Võibolla tõesti, jah. Ja Like a Dragon Gaiden, The Man Who Erased His Name, on veel üks nii-öelda Yakuza mäng, mis välja kuulutati. See on kuskil vaheepisood, ma ei mäleta, milliste mängude vahel, kuskil keskel igades. Ja veel uudiseid, mis puudutavad Like a Dragoni seeriat, siis selle spin-off Judgment ja Lost Judgment, kaks episoodi siis ilmusid arutil. On ja, nüüd ka olemas. Ma saan kind of aru, miks nad vahetsid selle nime, sellepärast, et see on ikkagi selle seeria päris nimi, aga samas ma ei saa aru, miks nad seda tegid. Sellepärast, et jah, no, see on tarbetult segane. Selles suhtes, et kui me nüüd läheme näiteks juukse mänguseeria nagu Resident Evil, siis tegelikult Jaapanis selle sarja nimi oli Biohazard. Ehk siis, jah, seitsmes episood oli Resident Evil, kolon Biohazard, mis on põhimõtteliselt täpselt sama versioon nagu Like a Dragon, Yakuza Like a Dragon. Jaapanis oli Biohazard, kolon Resident Evil. Aga no siin vist Euroopas ja Ameerikas oligi see teema, et vist bändi nimi oli Biohazard või midagi. Võibolla, et no, ei saanud siis nagu nii-öelda litsenseeritud seda nime, aga ma ei tea. Ma ei tea, ma ei ole, vaatame korra, kas ma jõuan kiirelt, aga ma ei saa päris täpselt aru, miks praegu oli neil vaja seda nime muuta. Eriti kui sul on nagu pika ajalooga seeria, sa oled lõpuks ometi, no olge mausest, tegelikult sa oled lõpuks ometi nii-öelda massidesse murdnud. Jaa. Et viimastel aastatel on nagu see Yakuza puhang olnud meeletu. No see on sellepärast, et ta ei ole esiteks enam Sony eksklusiiv. Paljud mängud on jõudnud läände, et sul on nagu see nimi, see bränd on sul nagu täiesti massides, ei eksisteeri põhjust, miks nad ei võiks kahes riigis erinevat, kahe erineva nimega eksisteerida, või noh, kahes kohas. Aga nüüd lihtsalt tarbetult kuidagi hägustad vett. Et eriti kuna sul on lihtsalt Like a Dragon 8 ja siis inimest vaatavad, okei, kus sul on 7. Ja selles suhtes küll, et kui sa oled nagu alles, no ütleme niimoodi, et kui sa oled stiilis meie, kes ei ole nagu paadunud fännid, aga me teame, et see asi nagu eksisteerib, siis noh, võibki olla see, et sa sisened Yakuza seeriasse ja siis mõtled, et okei, ja siis vaatad, et on Like a Dragon, mis on sama stuudio poolt, siis mõtled, et mis juhtus. Kas see on mingi muu mäng? Yeah. Kas see on mingi spin-off? Aga ei tea. No ühesõnaga, eks vaatab, mis, kui hästi neil läheb sellega seos. Ja lõpetuseks, kelle läheb hästi? On Cyberpunk 2077. Kus juures mul läks meelest mainida, et ma võitsin Cyberpunki ette uuesti tänu patch 1.6-le Xboxi peal. Eile õhtul veidi mängisin rohkem. Nii. Kas ei olegi enam nii katki. Kas oli poolelise või? Ei, mul, ma tegin mängu läbi lihtsalt, ma tegin mingi hetk reloadi sellest, mis on see point of... See oli mul ka. Et ma hakkasin nii-öelda nii kõrval asju tegema. Ütleme niimoodi, et performance on päris palju paremaks läinud. Olgugi, et ray tracingu seda videomoodi siis Xboxi peal kasutades on päris valus... seda 30 kaadrit sekundis taluda mingil põhjusel, sest ta minu silma jaoks kohati ei tundu, et ta oleks 30 kaadrit sekundis. Ja siis noh, ongi see, et 60 kaadrit sekundis tundub siuke palju kiirem, aga siis ta jälle ei näe nii ilus välja. Valgus ei ole see siuke ilus. Aga ei, täitsa isegi
isegi peab tunnistama, et on tõesti lõpuks ometi saab öelda, et on edusamud selle mängu puhul. Aga jah, ma ei tea. Nad peavad veel väga palju töötama selle mänguga, et see väga heaks muutuks või... Jah, ma võin ka öelda, et ma korra panin ta tööle uuesti. Mm-hmm. Sõitsin kuskile kõrbesse, võtsin mingist autopagasnikust mingi pakki mm-hmm. ja siis oli kogu missioonis. Ma okay, läksin panemiga tankiga sõitma. Mm. Ma ei tea. Ei, ta näeb kena välja, aga ma ei tea. Ta on kuidagi nagu selles suhtes, et kui ma eilesta mängisin, siis ma mõtlesin selle emotsiooni peale, et kui ma selle mängu läbi tegin, et ikkagi kuidagi seda saadab siuke veidi tühi või nagu, et see emotsioon ei olnud nagu hea, mm-hmm. aga samas ta ei olnud ka nagu nii halb, et üldse mängiks, et ta on nagu siuke kesine kogemus siia maani, et ma loodan, et nende mingi expansion, mis tuleb nüüd järgmine aasta või? Jah, see oli see Johai Tito kohe something. Mingi nimi see Phantom Liberty. Aha. Mis tuleb siis ainult uue generatsiooni mm-hmm. asjadele. Et äkki nad suudavad siis ja staadia peale. see on nagu mingi kuradi surnud hobune, keda hoitakse kuskil jääkapis ja vahepeal tuuakse välja. Steam database on see, DB, ütleb, et 86 000 inimest on seda mänginud viimase 24 tunni jooksul. Praegu 83. See on päris muljetavaldav. Mhm. Ja all time peak on üle miljoni, see oli siis launch mm-hmm. launch day ajal, aga viimasel, mis on enne seda järsku tõusu on mingi siuke 30 000 juures äkki mm-hmm. ja või noh, selle tõusu alguses ja selle põhjuseks on muidugi see patch, selle põhjuseks on uudis DLC-st, mis tõenäoliselt paneb inimese natukene tagasi tulema, et mm-hmm. mängida see mäng läbi, kui neil pooleli on. Ja Netflixi sari. Netflixi edukas anime seriali. Ja sari. Jõudsin 5 minutit algusest vaadata ja see juba tundus tuus. See tundub tuus ja ma ei ole ka jõudnud seda. Ja kindlasti tuleks vaadata seda jaapani keeles. Ja kes vaatab inglise keeles? Juhu. Ma ei tea, on siukseid. Lõppu veel kiired uudised. Ted Lasso, FIFA 23. Kinnitatud tegelane. Ma nägin täna hommikul tweeti sellest, et Ted Lasso konto alt postitati selle kohta, et mis see oli, et mis mäng see oli, mis peab nagu enda hobuseid hoidma, et... Ma ei tea. Lasso will be a playable manager in career mode. Aha, väga lahe. Jah, Ted Lasso on FIFA 23. See on huvitav siuke asi. Uh-huh. Gearbox ütleb, et Tiny Tina's Wonderlandsist saab absoluutselt uus frantsiis, sellepärast, et see on olnud... Sest see on nii fucking originaalne lihtsalt. Ja sest see on olnud edukas, mis uh-huh. tähendab, et minu huvi automaatselt kustus selle mängu vastu. Sellepärast, et kui korra mõtled, et oh hei, tuus spin-off. Uh-huh. Ja siis nagu lihtsalt öeldakse, et jah, me surume seda sulle kõrist alla järgmised aastat kõik. Uh-huh. Fuck that. Babylon's Fall, mäletad see mäng, millest me oleme vahepeal rääkinud? Ei mäleta. Eelmisel nädalal saates rääkisime, et Square ja Platinum tõmmavad sellele mängule vee peale juba paari kuu pärast põhimõtteliselt uh-huh. uuel aastal. USA's on nüüd võimalik hea õnne kohal seda korraliseda isegi tasuta saada GameStopidest. Uh-huh. Sellepärast, et GameStopid hävitavad enda varusid. Siis sellega ei ole midagi teha. Tead, see on nagu selles suhtes on nii kuradi kurb, et mõtle need inimesed, kes ostsid veel selle mingi kõige kallima, mingi kollektors. Raudselt on mingi kuradi jõhkrõõtavata, ma tahan teha, mis... Mingi sott või kaks sotti oli see... Babylon's Fall Collector's Edition. Steamis oli see... Vist 100 eurot oli see kõige kõvem versioon, et... See mingid kujude värgid... No ta oli, jah, vist... $6? No ütleme, et eurodes siis kokku võtas... Jätame kaks sotti, jah. No joh, haidi, palju õnne neile. Ja oota, millal see mäng ilmus? Eelmisel aastal. Minu mõelest... ei, selle aasta alguses. Kuskil märtsis äkki, või?
kohe vaatama. Et siis ta on nagu mingi suuke vähem või täpselt aasta. Mm-hmm. Ja siis see ongi kogu tema eluiga. 3. märts 2022. Jep. Ehk siis ta ei kesta isegi tervet aastat vastu. Vähem kui 365 päeva. Ja see on AAA mäng. See on Square Enixi mäng. See on Platinum Gamesi mäng. Täitsa pekki. Täiesti perses. See on rits. See on rits tegelikult. See on piinlik lihtsalt. Jaa. See on jõhker. See on, ma ei tea, viimaste aastate kõige naljakam asi. On. Selles suhtes, et mul on lihtsalt mängetest tõsiselt kahju. Et mm-hmm. noh, kindlasti oli mõni inimene, kes seda sitta suutis nagu nautida, sest see juba isegi nagu mänguna nägi väga halb välja. Mm-hmm. Et jah. Nee. Sõnatu. Võt. Aga taad siis Steelbooki või? See, ma arvan, et see on sõike... Mõtle, mul on... Väike tükk ajalugu. Mõtle, mul on lihtsalt ainukene seos, mis mul mänguga on see, et lihtsalt Jan andis mulle Steelbooki. Millega mul ei ole mitte midagi teha. Ma isegi ei ole kordagi seda mängu mängi. Yeah. Ma olen ainult ühte videot näinud. Yeah. Ja ei ole nagu vaata eriline Steelbookide kogu aja ka, et pigem nagu need mängud, mis sul endal on. Jah, ja ütleme niimoodi, et kuna ma ise tegelikult mulle meeldivad need metallkarbid, aga siis on täpselt selline metallkarb, mida ma ei taha enda kogusse. Mul on isegi nagu, reaalselt ma ütlen sulle ausalt, et ma olen nõus aksepteerima Call of Duty Ghosts'i Steelbooki enda riiules. Mm-hmm. Aga Bubble and Swole'i oma väga mitte, sest see näeb väga igav välja ka. No, nagu see terve mäng. Jah. Oi. Pole kõige hullem. Ei, aga see suht... mul ei ole siuke, mul on see mingi ilmselt, ma ei tea, promo. Odavam. Mingi promo, mingi tõesti üleni must vist oli, ma ei tea. Üleni must? Mm. Vist, ma ei tea. Ma ei ole väga süvenenud. Siis kindlasti on natuke nukram seisem. Need olid uudised sel nädalal. Jah, ongi kõik, jah. Jah. Mm-hmm. Rick and Morty 6 hooaeg käib. Ma olen nüüd need kõik 3 episoodi ära vaadanud, mis, mis seal on. Yeah, it's okay. Ma arvan, et Rick and Morty liigitub sinna samasse lahtrisse, kuhu ma olen selle saate jooksul paigutanud Call of Duty ja GTA. Mm-hmm. Ja, et nagu, et liiga palju seda sama asja. Mm-hmm. No mul juba 3. hooaja peal sai selgeks, et veits more of the same. Mm-hmm. Seal on mingi, no senised episoodid, esimene oli mingi, misigi mäleta, mis esimeses episoodis juhtus. Teine oli nagu sõike konseptuaalselt oli isegi natuke lahedam. Mm-hmm. Kolmas episood oli selline so and so. Et ma ei tea, eelmine hooaeg oli küll nagu otsast lõpuni põhimõtteliselt mingi selline Murder Rampage, sõike vägivalla märgune nagu, et, mm-hmm. et kõik episoodid põhimõtteliselt taandusid sellele, et tulistame hästi palju mingid tulnukaid ja kõik kohad on sisikonda täis ja et ma ei tea, ja nüüd on nad natukene liiga sügaval ise enda aanuses selle kogu selle multiversumi teemaga, et seal on hästi palju mingid erinevaid tahke ja kõik on mingitest erinevatest multiversumitest pärit ja siis see on kogu aeg nii problemaatiline ja see kisub igavaks, see on selline sari, mis on natukene enda külalislahkust ära tarvitanud, et see on see, et pererahvas ütleb, et vaatab kella, et kell on nagu mingi 2 öösel läheks magama juba, et siis on üks külaline on veel, ta või, pole piire juurde, kurat, see on hea lugu. Tsüke värk. Meenutab maalu, mis sina pleid. Et nagu, et tõmmake otsad kokku ja, mm-hmm. ja ärge venitage seda nii palju võibolla. Jah, see on vaata, nagu öeldakse artistidele, et tuleb alati tabada ära, millal on õige aeg lavalahudad, et lahkuda. Mm-hmm. Et... Võt. Jah. Siuke saada. Jah. Sulle veel mõtted hingel? Mõtlen, kas mul on midagi hingel. Vist ei ole. Ei, ma mõtlen, et... Ei, ma mõtlen, et kas ma vahepeal olen midagi sarjadest veel vaadanud, aga praegult on mul pigem siuke... meeletahtuslikult üldse siuke low point, et
jah, ma sain vahepeal selle Soulhackers 2-ga kätte, mida no, ma mängisin tund aega ja siis ma otsustasin, et ma mängin Sniper Elite läbi ja Smash Brothers ja kõike seda muud, mida ma ootasin seda fucking mängu üle kuu aja. See tunne läks mööda. See tunne läks mööda. Yeah. Peaks ka tegelikult proovima algust, see on mingi 2 tundi vist on seal PlayStation Plus Deluxe. Jah, ma võin sulle öelda, et see mäng näeb väga ilus välja. Premium vist on see, kus trailid. Jah, see näeb väga ilus välja. Et mind algul hirmutas, kui ma nägin seda Digital Foundry videoanalüüsi, et kui halvasti see jookseb. Ja et kui nad zoomivad sinna sisse, et kui karvane see mäng välja näeb. Tavatarbijale on jumala pohku sellest. See näeb ilus välja, ta on väga värvirohke ja sihuke hea atluse Jaapani rollikas. Mm. Et ma soovitan kindlasti. Võt siis. Kunagi tulevikus tõenäoliselt räägime saates sellest pikemalt, aga täna tõmbame joone alla. Aitäh, et olite meiega järgmisel nädalal jälle. Teeme nii. Tšau.